masaulo na lofa sa oloto e pe o le lupe fora wilunga o le masaulo na lofa fora wilunga o le masaulo na lofa fora wilunga o le masaulo na lofa sa oloto e pe o le lupe fora wilunga o le masaulo na lofa si ili lava oe i taulanga si mawalu nga oe i mea umang haleluya ua matuoma e i foia te oe ua e tō ongi o la mai i lautu o toa o ngā le taula ngā ua uma o na e whai haleluya o ele whai taula ngā oe na mali wai ai ua e tō ongi o la mai i lautu o toa o ngā le taula ngā ua uma o na e whai haleluya o ele whai taula ngā oe na maliwa ai haleluya ile lalangi uma mawhai pe senga i lona sua whai whawawau e maualunga e sili e se oe le atua o le langi ma le lalangi na e whaia mea uma o mea uma e whai mana wa e tōtuturi mai foia te oe tai o malo o ali I mawhai pule e puno no mai foia te oe I au bai te musa tani lovi inga ala ia Yesu Keristo le atu o le babau e o atu I le whawawau mai le atu pulanga I le atu pulanga tau le vi inga ia te oe au wae a ona whapale ina oe I au bai le vi inga haleluya vi oe le atu o le babau e o atu I le whawawau sili oe matautia oe o fufungia oe
Hallelujah. Tuma wia te oe lo vi inga tama. Whaftai mo nei vai enga le tai au mato mo e lo lofa mo lo wanga le lei. Whaftai lau tau singa mato wala whai mai au wha manuianga. Mato lau wha manuia lau penga ta whai langi na io mato a inga usum to whawhine ta mātina le a inga o le whatotua. Whaina mato whasoa i lea taimi ma lea taimi wha mawhana whana mo mato wha malosia. E ala ia ua fionga. Au mai lau upo le areto ma le wainga ne le ia mo i mātou nei tai au tō lima le afi. Ina ia alu le afi o le nganga pa ia ma le manu malo i teimi o mātou i ele nei aso i tiu te mwhaiva mga alu whatasi mai. Loa nganga pa ia mai mātou whamangalo so mātou se masa leo no Yesu. Amene, amene, amene. Whatau lofa li tai au mātango fie, malitai au, hallelujah, hallelujah, to toa, vi ia le li, malei fumaia malei whangunga le lei, le ainga o le whatotua i le atafa malei tu o le ke lope, vi ia le li, praise God, ia whamui atu le atua, isi o tatou ainga, whatalo Samoa, ele ngata foi lea, whatalo watu ia Anthony, tanu wasa family, vi ele Jimmy Brown William talofa brother vi ele talofa lausunga vi ele fatemu fatalofa lo wainga nei taiao hallelujah fatalofa tu foi praise God hallelujah ele uso ia tai mali autu va fusi ia vi ele vai malo praise God yang le mai pa ya tris le ainga Rosmi ia fatalofa pasumatri ia praise God ini te ua fare tu no le pronouncing o lo ngoa ia vi le ha ia le tu family atu ia tato i ni tai fatalo fol tato pena fai langi por tato a fale wale si global kingdom talofa global kingdom talofa pe mo mai stemil tato bogala me family atu ile fa tonu ma flutua ni ane li manonga lue mo la so nafi la ingol fa tua ia vi il tato to ma o ile langi ana fa manu yanga vi ile li mana ia praise God. Ia le aso nafi foi ia te tatou sa ia fatalo fo America Samoa le alo atu fatalo fa wa ia fatalo fo itu langa fontanga fatalo fatu fo America il tapena atu hallelujah mol sapati le nei taiao anga le ia tu le tu fa a upenga ina o to wi fa mlianga le tu ile anga le lei mo le pa io le atu io me o mai le vi inga o le atu hallelujah i te mi o tatou o iai ia vi ia leli, o le tatou chile tatou tusile tatou te iai. O le mua le koronito le o tatou o ne ta upo sfutolu. Ngata mali tatou fai tau le mea alofa le tolu sfuru o tofu, uma ea ma mea alofa, e wha malolo ai mai. E tautala uma lava ea inga ngana. E wha matala uma ea. Ia outou nau I mea alofa sili. Ai peita I o te fasino atu ia te outou le ala e sili lava. Me alofa sili ma le ala e fatino ili me alofa. Ia le la tatu anu ta abusulu tolu. Le mfain whape atu le isu e sili atu ia na ilo le ngutu. Pe whape atu le talinga e sili atu ia na ilo le mata. Pe whaini fitawa inga whape tutusa lava tofu ale le vaenga o le tino. Ma le vaenga ia nga ima ia ile fi au le tue fa pena ia I tatou le fai tatou wa ai mawalalo ile istangata ele fai tatou fa pena isi fi au le ia sa on fi au la fa pena ta la istangata look down wa le no tu langa wa o wina le tangata ile upu le atua to le la tatou wolo fi so e tatou ti lo le nga pa ile a on istangata Yang apa ia te lea o ngana pa wale mea o lo te talo ma. Tali ia Yesu I lo to baptiso I le nganga pa ia.
Ian taulo lele na pa ia tala mea umala. Ale fa mai tus pa ia se tu fe upu tolu no ta upu le sulu. Ole nei o te whaelo atu ia te uto ole. Ele ai lava se tangata e tautala i le anganga o le atua. Na te tau ana te maina o Yesu. Ele ai foi se tasi na te mawhaia o na taua o Yesu o le ali. Pe ale se anoa ne anganga pa ia. Ele fai tatou whape atu o Yesu o lo wali ima o whaola ele o. E te lo malama i le anganga pa ia. That is the work of the Holy Spirit. Ile tatou o langa ma le soifua in our lives. Na te whaasino maina, na te whaatontonua, na te aoa o maia i tātou wola whaatau i a Yesu Keriso. Tātou tā la i maia whapa i eina o tātou wolanga. Tātou tau tāla maia tātou, hallelujah, maia tātou whaamalosi. O ngā luenga, ele ole upu. Ele ole upu malangutu, ole tāla nā le tusia. Lea tātou te anga, ele ole upu malangutu, ale malosi. O lono winga o ngā luenga, a tala noa le malosi, tala noa i a tātou ngā luenga. Vi ia le li, tātou ngā luenga i e whatino. Hallelujah. Praise God. Langa o mea nei loa i a tangata. O lo i ai le atua. Te le whewhi se mea. Te le whewhi se mea. E te le whawhiti se mea. Aisea. Pea whaiwa i ai le atua i a te tātou. Te meo Iosefa. E le ipopole Iosefa i mea umana molu atua Iosefa aia. Nei uaina e a era lupu whai mako vana. Nei uaina watu i ai wharao mea umar malo ai kupita whapena i tātou. Tātou no lofu ma le pule ma le mana tātou te ati atu oi tātou te whasanga tau atu i a nganga whasala beng. Le pule ma le mana o tuina mai atu o tuina mai atu au tāte ngalu e sanga vi a ile atu. Le alai whapea ma ile le tuspa i ile mea lofu muri are. Ia o tō ngau i mea lofa e sili. E peita i o te whasino atu i ate o tō le ala e sili lava. O le ala sili, o le ala le ngalua i lau mea lofa. Boe po le a ia, le tātou te wa ai i le i se au o se iau tala noatu whai mua le anu tāpu sutonu. A whai o te tautala i ngā ngana tangata ato ma angelu ai le aiso ua lofa. Ua avea uma apa me mea tālili. Po o se su me palo tangi. Amen. Pea whai a uma. E whai a uma whai la unga pe o te tautala le upua le atua pe tautala i ngā ngana tangata ato ma angelu. O ngana le ale langi ngana ese ma mea whapena. Ai le aise alofa. Ia lea. Le mea alofa le mai. Ia o tō nau i mea alofa e sili. Mea alofa le. Ngana ese. Wha malolo ma. O lo iloa tis. Ia nganga Ia nganga lea ma tātou. Tātou te iloa nganga ese. Descending spirit. Tātou te iloa le tangata male, malana mea alofa. Wa ilo atu lea mea male mea ta alofa tawa Ioane i ia le li. Ta alofa le nei tae au ma alo le soifua Ruth. Mutuku ta alofa lau. Ni ia le li. Bo ana mea alofa, afai e le aise alofa. E le aunga. Te le tātou e ofo le feifi au. Ai ale alofa le feifi au. Amen. Ele whapea e whaiwhi au, no whapea ua atotu. Whapea o le au haona. Pe te au au aile aise alo whalanga i tele tangata whapea. E tauta tala ile upua le atua. Aile work mai le olanga. Amen. Ele aise alofa. Ele aise alofa o iai. Tatou whaalonga le awhene o le tangata o le whamai o Yesu ilana whata oto le Samaria na. Na tau wane le tangata malanga. Lai fasia. Ai lua tangata lotu na te atuai. Latu leo si taulanga tawane, latu sale vi tawane. Aia, le isi alofa. Apa me mea tālili, su me palo tangi. O le mea leo kele. Pi o le pa o le ake leo kele ma le aia. Without love, e leo ngā. Useless.
e leis tāua e leis aonga. O le mana onga le tau talenga na angelu a tō mtangata te le tātou whatino ina le upo le atua. E o whai a te aui o tō mwhaifo i aui a lo uolanga ina i o uola e according to God's word. To sama le fionga le atua. Al mea o uto utalai, i o uto utalai le mea lau o te whatino ina. Ai o uto utalai se mea le o mawhai o na o whatino ina awa le mena ta ua o le tusi lima. O le whaamsinsino. O le o le utu poto le mata le uso. Ai vi ia le li, le po mai. O le apa me mea ta lili o le sume palo tangi. Lua, a fai foi o ia te au ona profeta ane ma le iloa o mea lilo. Uma, leu tato lo profeta ane wa iloa mea lilo le malo le atua. Praise God. Male malama lama umalama. A fai foi male malama lama lo na winga ki lia laua ai tangata umatasi laua au tangata le karesia e vato tangata lae. I eile maftianga e vato tangata lae. I eile meo tupu vi ia leli. Praise God. Te vai atu tangata. Hallelujah. Malona o langa laisa o e matuale. Hallelujah. Manuia leo langa. Tau te ilo le malama o le atana male malama lama o malama. Awhai fo e ia tea o le faa tua uma e ave ese ai maunga. Ai le ai so walofa. O te lea o ngalawa. Pe te fatu suafo i Yesu. Satani le so wawano. O le maunga le menga. Maunga ave ese ai maunga. Wani maunga le anga e vai o e malo uso ai te ave ese ai le ai so walofa. Nana le mwhaina ave ese ai le te le alofa. E le isi tau. E selema kau kia o le alofa. Ai ba ai fo ia ili fua o le anga ngai amata ili alofa. Fua o le anga ngai ia fua mai le anga o le alofa. Langa o le malo le atua. This is the foundation o le malo le atua. O lona faa mai lea o le alofa. A le ila se alofa li tangata. Tupu faa blabe. Alofa ilo utu olua. Alofa ila uava. Alofa ila utane. Alofa ila utu a oia o e malanga. Pia fusi meo e tau waso lo mo mia i o tati sta fai taulanga o le siwa e ngana o lau fai ngā taulanga. O le anga le iatu ma le anga alofa. O taulanga fa pe fia mai e ile atua. Efe me il tu se e peru non tau pasu tolu fai pasu mo le ono. O le anga le lei ma le anga alofa. Wai vai. That is a way of our fai ngā taulanga. Tātou te fai taulanga e ile atua. Taulanga fa pe fia mai le atua ilo wanga le leiso setas. Practice makes perfect. Ai tango nei la fata i ta ima e tango e. Io e fatulanga. Praise God. La tu nei to ina nei masa nano foi lumo Frankie. Ile ya mato. But o vale ai o tangata e pe fale to lumo. Tara tai lo ale tangata le e don tangata foi ai e fa pe o tangata ese mele awali e feo a isolo o le fale pui o mai o feo a isolo io Lance Lamsam tai talofa Lance ni ele li ese ala vai le wa ngana ele isi me mo wa ya e talofa ele o langa ise le fo i mal fale pui ele ya le o langa hallelujah wa ta asolo te ima isi uncle auntie io isi mana ito ina nai mnesta mai titi nai no fono fai o luma fare mata wa famajo tala tu pe wata fa vale vale at sa wale to o isemia os me to toilet fata tang monta fata wat sa yo o le lo fal nai yo foi nei tangata foi ai e fai fata so o me la tatini pusal ta vale alan sa o me la tingi pusal ta vale e mo yo la tu tangata la se ia la pena e o foi tono fale ainga hallelujah o ino wa tatele masanta ai se fale ainga ale mo yo la wali e selmana ia foi le o le mala wali mai tutu ila ave al fale ainga yo mato o il fale ainga ma foi fi a o tapa ai me foi fa pe ata i tele ni ata wa tu tangata le mo ia e tip e tu o ise sfultala po se luo sfultala po se lima tala ia mostangata la ese vinga kaika mo ile to tongi ai la ese
e pe ia I o le mea ia o ia ia lo lo fai lo se mele fai esta ngata a me tauna fa tino no me tauna ia o ta fia fo ia la ia na fo I tu langa fo ane lu tati alu tati ai ele fo intalu e sele tu o se me lungo lau Claudine tangi lima ta lofa ia leli o le mea lofa sili le fai bel tu spai o le lofa si va bongo vai pule tolu a foi o te tufa ina mea al o te tufa ina mea uma e fanga ina ai e matitiba a foi o te tuina atu lo tino ina ia sunu ina a ele ai so wolofa ele ai lava sona o ngai a tau e anga tale upole atu a te e finga tate le ma a foi o te tufa ina mea uma e fanga ina ai e matitiba ma tauri ele tanga tai alu a ele to inga me foi na le tautala mai tu a to tautala mai io au sa fanga o le wanga na io fi o sa wo ka mai a e ele tu ai le ai so wolo fa e pena alu le tala e fa ele uma na alu a bo to alu to tala e piti alu tala e tanga a la uma alu nga na fa ita wo le tu na te sila fia le me la te fa ia no wingo se fa mo nyanga vi ia le li o le atua na te sila ia te oe baba ai si sila mai ia te au I mea uma o te whaia e wha manu ia I tanga tawi ia le li lewa mai a whai foi o te tu ina atu lo tino ina ia susunu ina ai le aiso ualofa ko le whai anga e arusu sungula o kingo awa me wa e mu o nga olo wa e ba aia wa e ikara e arulo e oso I kongo le afi Pape, ai leo I so wolo fai le se mea na lai fona o so fua na fi o lo fali o lo wika o lo fali ali o le pape ia vai atu o la ia o ele atu le se mea o so I fua na fi lo ane lu le il tala le a ele ai la mama se o tu ina atu le tintu taulanga I e fai ia tua ese ma mea pape na e o tangata masa nei tupo Israel ma tupo no ese ona lato o fasi ele fasioti ala to fanau haleluya ai ave le afi ese mai ia apro amo le fatonunga le to ave lo watali ai le I fatino ina na taulo se la ngole tu alo faile mana ole tu ai se me fa pe la na fanau e te faita ulanga atu I lau fanau no pa to la to wola ia to la to langa lue mole atu ai lo wale fasioti to mai titi Hallelujah o fol taulangan sa unia e fata. Mo tindi so walu ma fa ma vai ma wo mo ma to fia. Sa faile me na ngata nei na alta. Ele faile taulanga langa ole atu ele mana ole atu e faile taulanga atu. E mo I ole ofa e fata. Na ofa to e fata o sila le atu ele loto e fata a to amara tia mai le loto lo na fofini. O se afine o fa manu yanga. Elijah Malia le ngau I talofa mareta Crichton Hawaii talofa Hawaii manuia sapati manuia o sapati ali Anthony Tonwasa o ngalo atoli o le lau sapati ali o lau rotoli ia manuia lau launga po ia po lau pese fo nei asa po alto langa po o fe ia onga sa lau sunga le o ia yanga le leile atua maua se upu mata ngo fie fa alongo I tatou alo fatu le tua Hallelujah, tutuila America Samoa o folo fat mo se matou tama Bishop Elia Tamai I lunga ole. Hallelujah, ta pena tu fo I mo ne yaso awa ale e kalesia ngale le yatu le atua. Le ngata I leo fai fia umalama. Hallelujah, ia na I matu fai fia au ta bita I tono Hawaii I ol to I ina fo I Mulipola. Hallelujah, marfaltua ia mareta I tono Seattle. Hallelujah, suman fa ya onga ya hallelujah ya il matu fa ya onga le tonu fo yo siero ya ngale ya tu le tua vi ile li praise God angale le la to uma o ta pena morsa pati po lo tu le ya so ya ngale le li abu manu ya favor unga le ya so vi ya ile tua
Leva mai a vai whangaina e matitiva, a vai foi o te tuina atu, lo tino ia sunuina, a ele ai so walofa, ele ai lava sona o ngā ia tea. Vai ia este ngā tailan sunu tino no leita. O leita i stanga alu oso i le afa pe. O te le mwhai whaka. Ia alu atu le pau ai tafu le pau lungoronga ulu wha pe ngā ele unga masebe. Au noa mase whamoni anga nā le pau nol mu pau tu e latu i se ori. Nanga le e whalonga e ono sa i le alofa. Mea te lele le e tiutilo i e. O le tangata alofa o le tangata ono sa i. E ono sai le alofa ese fo i le malosi o le upo le ono sai. Le anga le ono sai o lo tātou wali. Na whata unu ina ilo na alofa i a te i tātou olona ono sai le sātauro. Olona maliu i le sātauro na ia ono sai ai. Ke riso le whapena anmana onga i a te i tātou i ono sai le alofa. O a me te le whitaia i mai tātou, o a me o mai lea taimi ma lea taimi. Ia. Ia ele ono sa ipa ia o le atu. Haleluia, o le tofto foina o le tatou whatu atu, e tupu ele ono sa i o le tala lea Iakopo. Fuma Iakopo le apostolo. O le tofto foina o le tatou whatu atu, o le fitau, le ale winga o le me fita ia ima tinga, fita ia ima fita, aia o le menga ka o le testing, o le tofto fonga o le tatou whatu atu, o le fuma ia i pe te auto ti ofo, i le tofto fonga e pe o le afi. Ele se me ta fate ia i tātou, aia tātou te whaftai o mea uma wa tā pena lo tātou tama. Ina ia malo rosia i tātou, awe te ofo, awe te tei i le tofto fonga. Roka solva, pea, le atua, kapai le atua, invite le atua te roa mafuta, tātou mafuta. Ina ia mai le ono saipa, ia o le atua, mai ono sai le alofa selmana, ia swai pule whaa. E ono sa i le alofa e anga malu e le losi le alofa. O le losi o le mga ahui. Ia mea ma le mea vale le o le. Le losi tusa o le. O le tangata fa ia le. Ia le mga okupe, mga o ai e inga o ia fa e mana o ai mea uma. Mata pea. Io losi. E mana o a ia na maua uma na mea uma i ia rere. Ele mita vale le alofa. Moe va el meka mimika i le atua. Wa ula ko orkanga kasa ola mimika solo. E ina o fatonu mai au le tuspa ia ma failo ma le tuspa ia. Awole mita le poto, awole mita le manosi, awole mita le le mau oa ia na oa ma le poto i lona poto, ma le malosi le. E ia mita tau lava o le atu, o lona winga i o tātou i loa tātou te mita o mea umma wau i o tātou ringa. O mea o whamanu ia mai ai le atua i a te tātou, o mea le atua tātou te me mita la, whafo i le atua le vinga. Ta maa, whaftai tere i oe. Tātou te me mita o nolo tātou ta maa, o tātou mauas ta maa, tali manao, o tātou mauas ta maa ngare lei. O tātou mauas ta maa uana fua i a te i tātou. Haleluia, wha manu yanga whelanu ranuai. Ta alofa toa tau tailo vau, vi ele atua nei ta hao, Alice Siliva. Ia wha malo fo i soi fo Silva, ta alofa wha malo i nei ta hao. Lea ngai mei usu tātou awinga la ui ala fau. Ia wha manu ia le atua i lau whalongolongo. Tātou ia, lango tele te mi tātou te whemi ta ia. Pia no tau tino ia te oil nei ta ia mo whai. O leo lango nei whaiwhi au oka. Pongi sa. O le winga nā le pongi sa sa ia. O le winga nā o le matuale i losa me o le valea ma le vai. Sa ta whapea ta ito ta ita ta te potori. Na le leia ta onga. Hallelujah. On makua wha valea o le mimika. Nalo. O le mimita, aina wo o in tātou iloa le mamalu ma le sili ese o le atu. Mai aua ne o tātou mimita ia mea ia o tātou mita ona o le atu. Mita i le atu. Ia lefo ia sau i tātou porkala.
aua le mita vale ele mita vale le alofa ele fa fete ina o le fete ia no wingo le fa maua lu le feke ia le ka ko le feke o le mesa atani tango i fa mimita mai fa tasi mo le upule mimita e feke la ia la feke fa wa kango ia i me te fete ai aua lo le me tango i fai ia wa feke a wa maua ni mea i o lima ua tātou o whamanuia lea tua o ame o whamanuia lau whanau se tālonga e tālo ai po le alama se mea o whamanuia atua i lea tua aua ne i e whewhete vale aua ne i o whewhete vale Hallelujah lau i ala fau tālofa lava bia lea tua ai o tātou mafofau i lea tua saura i lea whai upule lima ele a mi o matanga le rofa ele a foi o ini a mi o matanga e foi ni o tato foi ele ma mi o matanga fa pe na le rofa Hallelujah ni ia le ele a mi o matanga ele sa ilia e ia ana lava mea ele fa aita ngofi ele sa ilia ia ana lava mea sa ili mo le o le tasi la vai vo ili vai ngal tu sila ko ni ton ta upos fulu Hallelujah au no foi fulu mo le tasi au no foi upu Hallelujah lo so mo fa o lo se fulu ta upos fulu foi pu lo so fa re au sa ilia se tasi lona lava le ai ta tasi masa ili mo le o tanga ta lo fa na ina tele halu nga uia halu ai nga uia kai le magi ki ale pe vai fo ngiska ka fi aro fa ia e alo ese e vai a kilo ila lo na sa idia ia lona le ia lu ai na uia ale tu lu tu fa na wa ia le praise God pena ta to tele sa i fa pena ta so se vai ile le o le tu praise God Hallelujah, ele leile atua, ele o le istangata ina ia manuia, o le lofa ele a mio matanga, ele sa ia ana mea, ele fa ita ngofie, ska mai mea eika, social life o le tangata alofa, social life, ele fa ita ngofie, e alana e whaita i te ngofie te le saoloto. E alana e le saoloto e le o moni lo. Le taina o oi le toto le tamai mamoe. Whaima mawhiki ese whaima koe makaa ese le toto le tamai mamoe. Na e tai o tātou whatu ina ia ola. Ma i o tātou wa ele mata ngofie o le atua. Hallelujah. E le fia i le ami o leanga. Ai fia i le whamaoni. Le ami o leanga e alu ese ai mo mia le whamaoni o le atua. Praise God tonu ia te tātou. O le alofa e lava tia mea uma. Mea uma lava e whainga tāwhi ta e kako kei loe leos. Aia, tātou te lava tia ma tātou whaatino ina lea mea ma lea mea. I hona la i le alofa o le atua ia te tātou. O le alofa. O le whaavai o le malo o le atua. Ana le alofa le atua le atua sa ili mai le atua. Aina se am fa le tonu tangata fa me lo le atua e fa na u le tamana te tu I momomo nga ke fa le au nga inga ma fa o ma le pule lai le ngata to ri wa ave le ngata le pule wa ave satani le pule na ia ata mu mai ale wa ke le ngoa solo ata mu mai ba fa pena ta to pe a fa ta to te le mata u le atua ka ko ke le ngoa solo le ala Tātou savarilo le mea tangata o tātou tele no tangata I o le anganga. Au tangata I o le tino fia I lo ke le ngoa wala ke le ngoa fo ia fa le anganga. Au tangata o le atua e ati lan tilu mo le ai ate oilo matanga. Ma mea nei tu tonu o lo loto te le maulo ma fo ise. Ele no follow ma fo se mele. Ele aise o le alofa e lavatia mea uma. E le aise me ngata mai ai lona whātuatua. Ma lona whaamoe ma lona onosai. O le whātuatua le whaamoe ma le onosai. E le aise mea ngata ai. E le alualu uma. O le lava onsa e
fiwe o sai wo fiwe o sai a fa lo mo foi pule o le lo fa la vatia me uma ele ai se me ngata mai ai lona fa tua ma lona fa mo ma lona ono sa o lo fa mo le o fa mo ya ke riso Yesu lo tato wali I mo tato fa o ia na te fa me se mo tato ele uma le lo fa e peni perfetanga ele uma le lo fa e peni perfetanga ole a fa le o nga ina ia ele perfetanga ro uma a ole lo fa ele uma o al perfetanga ro ngalo ya ke ele lo le menga sa o le menga nga sa o perfeta mai ya haleluya ele uma le lo fa e peni perfetanga ole a fa le o nga ina ia peni ngana ole a mabai ia o ole a mabai ia po ole leilo ole a fa le o nga ina ole a fa le o nga ina le io na me uma fa le o nga ina le mal tuspa ia profetanga ma me fa pena ya lulu wa uma ngalo ya o a ole lo fa e keep on and on tato te ai ile matautia ia na le tato te fa ile ma mareta mo fa malosi Alice Silva talofa praise God ia le tafta mo le fa malosi e sa o ia mareta o le lofa hallelujah ona lo fa so mai yaso le aso mo le aso atato vai fa so ale atua o le lo fa tu no le ne yo le atua mo o e mo hallelujah tato te va ai pe ile mala mo le atua pa mai nga lue manu o ao o mai polo no mina nga lue nga il tuspa ile upo le atua tato nga lue fa ile nga lue nga le atua o le lo fa tu mo le lo hallelujah ele uma le lofa ai peini perfetanga ele fale nga ina sa foi poiva awa o tato I lo fale ato awa o tato I lo fale ato ma tato perfetta fale ato e pita I pe ao o mai le ato to ona fale nga ina le o le mea fale ato e te mi tato te perfetta I tato te le mala e te mi tato te perfetta I tato te hallelujah tato te le malama hallelujah ma vai atu fo ingangana le ngana ese fai ma vai ese atu hallelujah praise God e fale au nga ina le awa o tato I lo fale atu or ka ko lo mo ka ko ma fo ile tino ele mo fa ko lo o mo me la fina ngaro ile to la ngai fale kingo a tato ile tino ai tato te le nganga o le mana onga ia fa awa ula usava linga ile nganga nga fatafa vale talofa e fa awaula usavalinga ila le nganga pa awaula tato usavalinga ila le nganga pa ia ona tato wa aile ile me atoa ele fa pe tato le nganga fo tato lo le atoa no e tato te try pe ole me tato te fa longa upalangi e wanga perfect pe Afrika ko ta pena pe ama tau mo fai pe e wa ina mata ngo fi la la fa tai practice makes perfect hallelujah e fa pe ama yai wa o tato I lo fa le atoa ma perfecta fa le atoa ai pe tai pe o mai le atoa ona fa le nga ina le o mea fa le atoa I altangata e perfecta ele malama ia na mela e fai ngana ese le malama iai ai o ina o mai fa munianga le nganga pa ia mastoa ele nganga pa ia fa munianga I tonu ya te tato ona popula le o tato mata fale nganga ona tato va ai le mamalu o le atu o le sisili ese o le atu o tato loa ato ai sa tato va ai fale ato tato uma
o nei fei au e talano atu e le whapen sauloa i loa ai ana wala au i le atua tangi ma le loto maula lo salamo i lu mo le li fa maulalo ma tangi atu i le atua fisoa soani mai au mai lana upu ina ia mwhai ona au mai lana upu ia whapea on tatala i le loto o tangata ia mwhai ona whaamala mana matu whaamala mana ia le ua tawhai ona ia i fo i se fisoa soani ia i fo i le angan lei mai o mwhai tātou tufa le whapea la utufa ona o so umalosi ma se au tofu i tātou ma le tātou whasoa ina ia whaamalosi ai i tātou a upenga o lo tātou tau ele whaale tino e whaale anganga vi ia leli tātou te tāpena la whaale anganga ia wawasamana ia siang niu tālofa peteru tālofa nei tae au whamui atu le atua praise God hallelujah ono pona o wititi ai na o wititi ai na o tau talai whata maititi na o manatu whatawaititi. Na o fili whatawaititi. A wo ina o tangata matua o tia I ona o tia I leo mea tamaiti. Sa e la ititi o le ata o le tino. Tāle to inga vaenga sa e vai ai o te le whatu le to inga la ititi le pe o top o lo wata le. Whape na pes whataiti o tami la ititi ala to ala tala I ta mo e la to o tele no atu lo. E le kai a kamai kiki. Ia ai a o mele na matu ke le la ki a iso ia ai a ko a e o so le vai. E o mena e whea tamuiti. Io e vi ia le lipe o le winga nā le au mai ina ia tātou tilo iai. Tamaititi e ke whalongo maraka pa, anu iai lau ka maa, whae pio, anu iai. Io e whapena, o ina matua ke le koe whai. Whapena le o le ata na o le tino. Ai ao o mai lo le teimi hawa e matua o le ata o le anganga pa ia. Sa whangota pe te una whangota I le papa. Ma Yesu tu I le loloto le papa o le ata o le tino. Au whangota pe te una whangota I le anganga. O mai o te whai o e whai vai tangata. Whangota tu le loloto le upenga o le ata o le tuu I le anganga o le ata o le whangota I le anganga pa ia. Taita I le anganga pa ia sapala aia o le tino aia. Wo o le taimi waf. A o iei fu Yesu ala pala aia ia Petero. A wo o ina nilingi fo le anganga pa ia. Ua tu Petero e taita I le kalesi. Wa pena I tātou bi ia le li. Sauas ma iawa talofa ni tae au bi ia le atua. Wa pena. La ititi o le ata o le tino. Matua o le ata o le anganga pa ia. Ni ia le li. Praise God. O le FMA o na o whaia me ata maiti. A o la ititi. A wa ona ponei. Tātou te wa ai whaane nefu. I le wha ata au ia ona pō. O le tātou iai ene nefu lau wa ai le wha ata pe ia wa e arua le lolo waka a. Ene nefu tātou wa ai, ne nefu tātou wa ai. Hele. Ia. A o ia na pō. A o ia na pō tātou te whisanga iai. A o nei ona po o te iloa ai whaale atoa. A o ia ona po o te iloa tino pei ona ilo ina. Pei ona iloa tino ina o au. Le tala noa ele apostol. O to iloa maia ua mwhaina o oitinga o a whainga tāke le fefe le au le oti. E fefe umakangaka o eva ai kaisala e wha mai tala tamalo a vea ia kaisala a. Ai le se fialo ngala ko kipi kaisala I ava ko le foka kipi foi lumo kaisala. Ai fa mai Paulo avea u ya kaisala. La ngana faalo le upo le tu e malosi ai a o malosi ona le upo le tu mala malama le upo le tu mala malama le sai mioti ai. Mala malama fo ilona taunu unga mala malama ilona ola lai ola ai. E ola mo le vi inga le tua. Male lenga fisanga Malifa talofa la via leli. Ia, malifa I muli le fa pe mai. A ole nei. E tu maule fa totua. Malifa moe. Male alofa. O na mea tolu. A ole sili o na mea. Ole alofa lea. Fa longo mai. Ole fa totua. Ole fa moe. Male alofa. A ole sili o ia mea. Ole alofa. Via lea tua. Le tato fa longo. Ole mea alofa sili lea. E foi mele mta upes furu male lua. Hallelujah. Fai unga fai posulu lua.
Hallelujah. Ia o tō no I mea lo whaisiri. Ai peitai o te whasino atu I a te o tō le ala I siri. O le ala I siri, ona o ia ile alofa I a te oi. Ua utu tu fia I tātou I whaamunu ianga le atua. A wā u whapea lava o nā alofa mai o le atua I le longo. Ia awina mai e lona. Le alofa le whatino o le atua. Na lewa ai le atua I lona. Aina whalongo le atua. Hale na wa ai le atua I le whaolotanga wa umana ia. Whetala ia e lese tangata le atua e tala peloi. Na te le whaia se mea e ole ai oe. E ole ai a e lese tangata le atua e tala peloi. Vi ia le li. Katou whaaftaira I le atua ole nei. E tu mauri whatotua. O tu mauri whatotua male wha male alofa. O nā mea e tolu. A ole sili o nā mea. Ole alofa le. I ilu whatotua. A o mea pe whai atu ilu whatotua ele lea maunga. A ele isi alofa. Lea o ngā. Lou wha moe. Ia Iesu Keriso. Ua matu a mausari a ele isi alofa. Ia le tōlanga I istangata e kapena e a whai atu mo meo me whai ale a inga ele fia alo e whai mea le a inga. Talofa turi e tau uli. Ia le li talofa tua mano lo pensione manu malo lo vi le atua manu ia nei tai ao I le angai mai o le nganga na po le tele o tangata hallelujah e tinga na la tolo ngona me tau no so sorry o la so ai ia o fa karinga kuri fa upuna fa taringa turi hallelujah mo la fo tongi la to me fo mai tala is fa o ia ma to me na o le fo e silia tu ai o tato e esse o le no foi New Zealand, no foi Australia, esse ma no foi Samoa. Pe o tulanga o ispoka la mena a ise kalesia. Ele tava atu e kalesia a fai fa pe o New Zealand, Australia, Samoa, praise God. A fai la sa o ngā tupe fai e te sausa au man tupe Samoa waila i tisi tupe. Ai te lel tō tupe. Va pena te le tupe America, te le tupe Australia, te le tupe New Zealand. La titi tupe Samoa, ma ia me ume fatawa e tutusa le ma tupe Samoa, mai langa tawan fai e tutusa. Ore tutusa fai e lima se lau America oi, lima se lau Australia, lima se lau langa e saure complain, mai langa mato e tutongi me o Samoa, alongi ole kalakaka e aifua. Ele ngata ina totongi me I Samoa ai piko ila I kikile inga me maua mai ele tangata ina na totongi. E totongi le tangata Samoa ke le whaalongo mai ai, e ke le fia karikongu iai mai vai ai, e tolu tālale o si iai e le totongi le tangata Samoa leipa. A ole leipa I fafo, o kare ke leo kokongi aisia. A le ue ina ia hola ma e mafu fau, ma ia ilo e tele, ma mena tau e tele, e lau tele, lo fa moe I le atua. A whai atu I le tangata mai I langa I kukusa, langa le kaunga lima se lau e kusa umaka ko kupe kau whai kai lima se lau sapo. E se lima se lau, ola lima se lau a Amerika ia. E se lima se lau, a o whata tau mai le lima se lau o Samoa, langa la I titi ale tupe Samoa. O Samoa, hallelujah. A e anu le whare ngalu e te iloa. O le totongi po le tongi o le tangata whai ngalu e ngala e wa mata. Ia la fato a maua se totongi I se lima tāla po se fulu tāla. Hallelujah, tupe Samoa. A olu totongi de se fuluas fulu po tupu tāla. Le vau tato wa ai pepa I e whai ngalu ngai au mai. E le mawhaina e alu e tele ina reject mai I a mele kuota. Ona o le pepa whai ngalu ngai au mai. E tatauna e au sia le pepa e luas fulu lima I tu a tāla I tula. De pepa whai ngalu. Ewa aila ia maile koe whake e lau kere le kupea o. Ewa aila tongi le tanga Samoa lima tāla. Ewa ia e whai loi mei kongo le kālesia. Whapena fo le mātou whapoto. Ia leli. Hallelujah. E mana o e whatu tusa whakukusa le o mai le kupea Samoa. Ai vai fola tupe a o ia me toale wala la fa mai langa to tongi la to e ko kongi foi mako ka vale ko kongi mako pusaisa ko kongi mako e walu foi mako pe le lungo fa aya la titi ale tupe mo mo ya ma tu fia mato o ai te le ai mato fa mo yanga te le ai o mato loto
e vava i le atua marfamunia. Talo fa se le pen, talo fa. Wa tala mai fo ile vi inga ia vi le atua famunia le atua nei tai au. Ia ile anga le olo tato wa tua o le lofa tunoa. O le ata o lo tato wa tua o le lofa tunoa. So stanata e te va ia lofa o le ata o le atua, e lofa tu o le lofa tunoa le nei o le atua. Mo oe, mo I, mo le uso, mo le tofine. Ina ia tato I lo ai. Praise God. O le uche lo fai atu ia te o nana me fai to e kalesia, to wa me fai niusi. A o pe o atu e fai mean mato e kalesia, fai bai, pe vei vale, ai fua ma le tupe sa mo. A lo umata ngatala ko ia le income lai, o le taulanga mata, ngu fie vi ia ileli. Ia vamunu ia le atua ia te o e ona o Yesu. Wafta ita mai la upun nei tai ao. Ni ia la ufio tato ma la ufio le ne yaso I ume umai lovi ingona o Yesu. Amen e ma amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Moses fa poponga tato por kalame. Hallelujah. Ile anga ia tu le se fu mo le lupa sa te soi fu mo tato wola. Ai mai no e ma maole ala. Ona o Yesu. Amen.